Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei. Namai keriekeu zie 16, tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur Chandel District DC Office tâki ge cabinet meeting herua bambe ge Chief Minister N Biren Singh ne state ge project kecham chambe crore 126 ze lakh 54 mi mâ tâtew luai lube letpatbe tâtew gai, zaine crore 86 ze lakh 45 mi mâ tâtew dai ra hangge tingchu letpat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne crore 126 ze lakh 54 mi mâ tâtew luai lube project kecham chambe letpatbe tâtew gai, zaine mâ tâtew dai ra hangge project kecham chambe crore 86 ze lakh 45 mi tingchu letpat kaibe pelane crore 213 ze lakh 99 lei. Zai chige Chief Minister N Biren Singh ne crore 86 ze lakh 45 mi mâ tâtew dai ra hangge tingchu letpat kaibe ze infrastructure, health zaine education hangge lei ze kacheu de lei. Zaine mâ tâtew luai lube crore 126 ze lakh 54 mi ze project mâ tâtew luai lube be ze kecham chambe 10 gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge nzenai keriekeu zie 15 hemamai ge Magh Bihu kahengibe wangchangbe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Assam ge Magh Bihu kahengime leine je sam yibe recha gai de lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra Manipur gene Mumbai tatbe nzenai keriekeu zie 15 hemamai ge Nagaland gu chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu chang lu ze Kuzama kelo ge tingmui kat zei gai lu ze namai keriekeu hezie 16 dam mai ge tatchu dai ze district mengeu ge tattau ze nchunai keriekeu zie 17 sum mai ge Tuli town gene kam gai ze tatrimna gu lei ze kacheu lei. Zaine Rahul Gandhi ne Nagaland ge namai keriekeu zie 16 gene nchunai keriekeu hezie 17 district mengeu ge Bharat Jodo Nyay Yatra tatbe ge ze ziemmename ramme je du nguampau gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram benai Assam gu Heramrai border ge penui tâ ngeu tew ra hangge lang gai beime police sipaime mina hangna ne gari kakreime driverme dage police check gate ge kecharangkâng lutew beibe ziegene penai tâ bam gene luto ni de lei ze kacheu lei. Zai chige kecharangkâng lutewbe lam gene penai tâ ngeu gene luto ndra hangge government ne langpat kai bei ze suspend tew to nime mina hangna zi ze Sub Inspector of Police C Vanlal Ngakmoi benai Assistant Sub Inspector of Police Mary Rosangpui lei ze kacheu de lei. Zai penai ze penai tâ ngeu tew ra hang Vairengte Police Station ge lang gai kagene Mizoram benai Assam gu border Heramrai ge non-tribal kau truck gari kakreime je kecharangkâng lutewbe lam gene penai tâ ngeu gene luto ni de lei ze kacheu lei. Zai chige penai ne kecharangkâng lutew beibe ziegene penai tâ ngeu gene penai je lutobe runne mak ze Vairengte Police check gate ge officer in charge benai constable mina hangserukme je Vairengte Police Station gene penui tâ ngeu tew ra hangge makdame langto ni lei ze du kacheu de lei. Zaine aigumbe lam ge anui haimena du nching ze chi ra hangge penui peireige pesie hingde luigum ze permit gana kecharangkâng ze publicme dage lutew chi lak lei kanzuabe be ze kecham chambe lamui lei kagene pesie pezai makbe gene anui dage kecharangkâng lutew lei dizai na penui peireige action lu ra hangge pe peireime anui du pau chang dui lei kacheube chi ra de lei. Pesuangka ge du Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister ne du kacheu de lei. Government tâtewme police officer kedi kedime chang ze bam zaine politics ge leaders chang ze bam leuse du pesie pezai makbe gene kecharangkâng lutew lei dizai na chime je du sau ra ma lei ze kacheu de lei. Zaine chi Assam benai Mizoram gu border Heramrai Vairengte Police check gate ge kecharangkâng lutew ze mina hangna je suspend tew tobe runne mak ze police sipaime ramme ne investigation du lu gu rei lei ze kacheu de lei. Investigation lu gai ze chi Vairengte Police check gate ge kecharangkâng lutewbe pa nsa ramme aisona pat dai lei dizai na police sipaime ramme je du aiso kie ze suspend tew to gu rei lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Manipur gene 10 zaine 11 Indian Reserve Battalion, IRB sipai hangge lukahechime mina 1724, zaine penui je training pei ramme training ustad mina 26 zaine commanding officer mina 200 nzenai keriekeu hezie 15 hemamai ge Manipur gene chuna sipai hangge 10 zaine 11 IRB sipai hangge lukahechime mina 1724me je training pei ra hangge Assam tat te lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai Nagaland gu Governor La Ganesan nzenai keriekeu hezie 15 hemamai ge Raj Bhavan Kohima gene ngau hedau ze ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Chief Minister Neiphiu Rio benai Governor La Ganesan ngau hedau ze Raj Bhavan Kohima ge ngua kampaube ge state be bam kecham cham ge dichu ntuchu rabe lam ge ze ngua kampau lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Bhogali Bihu nzenai keriekeu hezie 15 hemamai ge kahengibe ge Silsako ge bamme governmentme ne keli tuâ ndi ze penui ki nggame ramme governmentme ne penui je Silsako gene keli tuâ ni belam gene nggi ze Guwahati gene penui lung gailak ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zaine Uttar Pradesh Ayodhya ge kakellumbe ki Ram Temple letpatbe tâtewbe ge state administrationme ne nting sang ra hangge security kereime zaine gari tatkanruibe pie ze ningting geu ra traffic managementme kai ntip kesang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh Ayodhya ge kakellumbe ki Ram Temple letbe tâtewbe mai ge ziemmena gekieme wang ze ngi ndi sang ze ngi gu lei, wang dai rabe keriekeu zie 22 mai dezaine. Zai chipau mai ge ziemmena gekie ze wang kaherobe ge ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne kakellumbe ki Ram Temple ze tingna nding chat 12 ze minute 15 aigumbe hi dezaine letpatbe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai ge Uttar Pradesh state lui ze dry day bam gu lei, chipau mai ge hezau sang mak gu, hezau zobe ki let mak gu, zaine hemei du tew mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh Ayodhya ge Ram Temple kakellumbe ki letbe tâtewbe mai ge ze state be bam kecham cham ge du dry day bam gu lei, zai chipau mai ge hezau sang mak, hezau zobe ki let mak gu, zaine hemei zo mak, zaine hemei tew mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah sona chingbe pui pe sipui Rajeshwari Ben Mumbai Hospital reheuki gene tat tibe ntak mai ge chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Union Home Minister Amit Shah sipui Rajeshwari Ben ze nzenai keriekeu zie 15 hemamai ge Mumbai Hospital gene pe ki pungwang chang ze kenui kap kaibe tâtew de lei ze kacheu de lei. Zaine Gujarat ge Union Home Minister ze kahelube event ge pe bam bam na ge kû gai de lei acheu lei du pe sipui chai dibe ziegene wang ra hangge chang lak ti ze tew nsau ni tai de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai keriekeu zie 16 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.